Mitäs myttät? Valmis. Muulla sit panemme tämmöset valmis. Onko veikset vestit? Meillä? No kus meil kiire on? Kus meil on kiire? Yka, kolm ja! Aga jah, ma tulen ka. Tulen ka! Ma ei tea, kui ümber käi. Nii. Ma sõit natukene vist liiga kaugele pedaalid. Õige pisut võibolla, jah. Erinevas, ükskõnes ühte teine teise. Päriselt. Aga võtame välja. Tubli. La Sportiva. See on müts nüüd veed ibasid täis. Vihma soojus käinud. Ma tead, mis on või? Rusikat meil ei ole. Päriselt. Vaata, mis me siin modifiseerida saame. Mul on Leatherman. Näpitsatega saab siia. Sul seal mingid lussad või? Mingi suhtem. Kuidas me nagu ei mõelnud? Ma ei tea, mul on komplektis kogu aeg olemas, aga kuidas me nad maha jääb, ei tea. See jääb mul kogu aeg väljast, ei mahu sinna potti. Mul on kogu komplekt on potis. Ma tean, ma võtan kaasi kaasa. Ja siis on vahepeal mingi spork, mis on vahepeal üks, vahepeal teine.
et aga ei ole meil siin midagi. Vaja väga. Me saame teha sellest otsest Balti kokku. Samal ajal kui naine käis rasket tööd tegemas, tegi mees kodus toidu valmis. No jõudu! Me just lõpetasime lõunasöögi. Teil on mingi korralik jäälõhkuja. Kus kaugel ära käisite? Ei tea. Me mõtlesime, et me läksime õigest harust, aga tegelikult me oleks, siinä kus me tahtsime jõudma, me oleks pidanud sealt kaudu minema. Kuidas? Tundub küll, jah? Aa, okei. Kobra sõrab siin? Ei ole. Tee läheb. Nagu ei taha. Juutad, Andres, kui lund hakkab sadama ikkagi. Oot, ma ei tea. Hea, et tuult ei ole. Ma võtta, mina selle nõli juurde, üha juurde neist seal. See vaeru unust, Andres, enne. Ah, kõige. Anname talle aeru. Anname talle aeru. Sina. Palun. Mitte? Külm ka või? Praegu ei ole. Hea siis. Täpselt. Proovi ise. Mina ise, mina ju tahtsin.
täitsa okei. Oh, see on piis küll. Oh yeah.